Mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata, ala dilehon do di hita sadari on ari na tiur. I ma na mandohoti, i ma na manjalo pasupasu ianakhonta sian STM Marsada. Jadi dison, lae, amang, bereng hamu dison. Parrohahon hamu hasuhuton tutu dongan STM-ta on. Dohot do hami marlas ni roha, STM-ta Marsada. Jadi, sai anggiat ma tu joloan on, sai renta hita di na laho mangadopi pesta ni angka ianakhonta tu angka na ari mangihut. Sai anggiat ma si Riko, si Riko on, asa ro angka donganmu na sa-STM Marsada, hatop mangoli, ai nga godang hutanta angka naung matua. Jadi, sai anggiat ma tu joloan on, hatop rongkapmi angka donganmu, dongan sahutanta. Jadi, selamat berbahagia ma di ho, kedan, ate. Semoga Tuhan memberkati senantiasa. Jangan bosan-bosannya mengucap syukur, ya. Jangan sombong, karena sombong itu membawa kehancuran, ya. Tetaplah merendah di hadapan Tuhan. Siapa yang merendah, Tuhan akan memberkati, ya. Amin, amin. Songon i ma di hamu, lae. Sai tamba sehat ma hamu, ganjang umurmu tu joloan ni ari on. Sai anggiat boi hamu paihut-ihut i angka anakhonmu tu joloan ni ari on. Songon i angka pairing-iring pahompu. Jadi dison ro do hami. Jadi anggiat ma tu joloan on. Sai ia sekata ya. Tamba hamu dope. Tamba hamu ma otik. Anggo be sian BPH. Sian BPH. Jadi mauliate ma di Tuhanta. I ma sian hami STM Marsada na ro hami. Songon donganmuna sa-STM mamboan parbue ni holong nami, paboa sa-STM nami hamu. Songon i ma tulang dohot nantulang. Sian hita tu hita do. Jadi di sudena i, on ma hami ni sian STM Marsada sian Sentosa. Saluhutna, molo tung pe nuaeng on na so ro angka marhalangan na uli na denggan ma tulang dohot nantulang. Begitu juga sama si Riko. Selamat berbahagialah untuk rumah tangga yang baru. Tapi carilah dulu kerajaan Tuhan, karena dari Tuhan semua datang pasu-pasu. Semua dari Tuhan, bukan ada dari manusia, dari Tuhan. Karena kekuatan doa dan memuji Tuhan.